Pero Bill, where, cara de Bill, que tu quere? No. Cara de Bill. Ay, Susubok kita. Nada? ah? Nada? Cara de Bill. Vale. Ay. Isa. Joanna, I can desire. Hello mga friend. Hello, my friend. How are you, my friend? How are you, my friend? Ang pogi mo, my friend. Apomi mo, my friend. Pautang naman. Amo tayo naman. Ano pautang naman. Pautang naman. Utang naman. Pautang naman. Pautang naman. Pautang naman. Walang kita. Sama, walang kita. Walang kita. Lugi negosyo. Luge negosyo. No, en esa ocasión. Yo adi sa mga bili na kayo. Bili na kayo. Banana Q, kamote Q. Banana muli kamonte Q. Gulaman at sago. Ulama at sagu. Anong problema mo? Ano problema mo? ¿Qué problema ahora? Dami mong alam. Dad mo kalam. Dami mong alam. Dag mo kalam. Dapat ka nang itumba. Kana ba na tuba? Sarap mong tapukin. Sarap mong tapukin. Sarap buktakutin. Ang ganda-ganda mo. Ganda-ganda mo. Ay, ganda-ganda. Ang ganda mo. Ha? Ang ganda mo. Ang dagka mo. Pogi ni Raul. Bogi ni Raul. Ganda ni Joanna. Gandal, Juana. Pero Joanna, walang pera. Pera. Oo, pera, dinero. Pero Joanna, walang pera. Pero walang Juana, pera. Esto, Joanna, walang pera. Significa, Joanna no tiene dinero. Joanna, walang pera. Juana, walang pera. Baka naman. Takad man. Beke naman. Ikene mani. Hindi mani. Baka, beke naman. Ikene man. May naipit ka dyan. May naikik ka dyan. Pautang naman. Pagugtang naman. Ganon. Ganda. Joanna, maraming pera. Juana, maraming pera. Joanna, maraming pera. Juana, maraming pera. Gusto mo umutang? So umutang. Ay naka, Joanna. Mina. Waka waka Zamina, zangalewa. Waka, chuku.
Ang minagsarap. Sarap-sarap. Sarap-sarap. Waka-waka. Beautiful. Sexy mama. Oregon. Kalabaw. Mamang. Sebong. Kalabaw. Kalabaw. Ay, nako, Joanna. Kalabaw. Ay, cuando yo decir, hay que decir bakit. Bakit? Bait. Bakit? Bait. Joanna, maganda ka ba? Ano? Manisa. No, hay que decir bakit. Solo decir bakit. No? Bait. Bakit? Bait. Joanna, espera, Joanna, bulaklak ka ba? Bait. Ayun, bakit? Joanna, bulaklak ka ba? Bait. Kasi para kang bulaklak eh. Ang ganda-ganda mo. Walay. Ay, kasi siya, walay. Bait. Walay. Wali. Walay ang joke mo. Walay. Show mo. Charot. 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 ba aprender. Diyos mío. Ahora mi, ano? Charot, Kuya Raul. No, yo voy a aprender rápido. Oh, Yo voy a aprender rápido. charot, Kuya Raul. Aquí Filipino va a entrar a hablar. Aquí fan. ¿Dónde Filipino hablar? ¿Dónde entrar? Aquí. Eso parte Filipino. Parte. Ajá, Eto, akipang. ¿Dónde combe? ¿Ah? Combe. No. ¿Dónde no va a entrar? Ano ba? Será. Francés. No. Francés. Aquí. Pero aquí mucho así. Esta parte de Filipino. Hablar. Inglés, ¿dónde? ¿Dónde va inglés? Inglés poco aquí. Así. Español poco aquí. Fan poco aquí. Una parte fan es español, inglés. Joanna, cuando tú viniste aquí de Filipinas, hay que tu pelo así mejor, porque natural. No hay que poner peluca. Sí, tú guapa, sí. Trenzar así, guapa. Tú quieres trenzar. Yo quiero trenzar. Así, venir con... Trenzar, bien. No mucho. No mucho. Sexy mama. Yes, mamá. Sí, bien. Como 10 años. Como 10 años así, Sí. 11 años. Joanna, yo quiero preguntar tú, que mira mi cabeza. Para ti, qué bonito para mi cara. Larynx, a mi ojos, mi esto, mi dente, ¿qué? Qué bonito. Todo está bien. Yo, bien. Solo uno. Dientes. Qué bonito mi cara. Sí, mira, mi así, mis ojos, mi cabeza, mi pelo, mi larynx, mi cuello, ¿qué? Vale, mis dientes. Tú quieres mis dientes. Original. Sin palta. Original. Sin palta. Okay. Sí. Pero Bill, cara de Bill, ¿qué tú quieres? No. Cara de Bill.
Ay, Susumbok kita. Susumbok kita. Nada? ah? Nada? Cara de Bill, vale. Ay. Nada? Sí, su ojos, nada. Ato ka reos, Bill. Sí, Ajá. yo quiero ojos de Bill. Mhm. Bien. Pero cuando yo preguntarme cara, preguntarme, qué bonito para tu okay. ¿Qué es lo que te gusta en mi cara? Preguntar más. Voy a Raúl, Ah. ¿qué te gusta en mi cara? Ah. Tu Teka, espera. Primera así. Primera hacer así, esto. Segunda. Arriba. Ay. Okay. Primera. Más. Okay, así, primera. Ajá. Bonita. Oh, primera. Ajá. Arriba. Así. Dormir. Hay que dormir. Hay que dormir. Cierra los ojos. Cierra la boca. Así. Sí. Cierra la boca. Cierra los ojos. Adiós, Joanna. Adiós, Joanna. Adiós, Joanna. Amen. Amén. Cementerio. Ay, Cementerio. cara, interno. No. Bonito tu cara de esto. Porque tiene balón. Tiene pozo. Así bien. Sí, así, tú hacer. Así, wow, bonita. Ay, nako. Nawawala ang sakit kasi yung Joanna. Maria. Todo esto de mi cara. Ya. Sí, está bonita. Sí, bonita. Ajá. Mi cara, qué pello mi cara. Yes. Qué pello. Dime. Tu cara. Nada, no feo ahí, todo bien. Vale, yo mandar 3 millones y 4 millones. Daling bolahin eh. Hay que preguntarme. Ajá, ¿qué no te gusta de mi cara? Ok. Espera. Nadi. ¿Ah? Nada, todo está bien. La verdad. Porque Mac sexy, mama. Bonita, mama. Bonita, mamá. Gracias. Bonita, Sexy, mamá. mamá. Hay que
Joanna, ¿qué comida tú quieres comer cuando tú vienes aquí de Filipinas? Pollo, pescado. Yo voy a tener apetito antes cuando yo voy a ver a Raúl. Yo veo a todos los filipinos. Yo veo como yo estoy, como una reina de Inglaterra. Apetito terminar.